Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Jangx taux yie mbuo, meih mbuo yiem Laauv Guoqv caux Taiv Guoqv nor fai ziex dauh. Ih zanc mbuo duqv leiz bun nzaanx, gengh maiv haih fangx buangh zuangx gorx-muoc yiem longx nyei fai. Mienh muoz-doic aac, naaiv hitv meih mbuo zoux haaix nyungc gong? Dengh dengh nyanc lungh ndorm hnaangx fai? Mv fai mbenc jienv cuotv jauv mingh zoux gong aqv? Mv fai lungh muonz zanc ziangh hoc mbenc yiem ndeic nzuonx fai? Mv fai nzuonx taux biauv dengh dengh mbenc zouv lungh hmuangx hnaangx nyanc fai? Maiv gunv meih mbuo zoux haaix nyungc gong yaac longx nyei, laengz zingh Tin-Hungh. Yaac laengz zingh haic meih mbuo aengx koi dienx taaih muangx, aengx haih duqv buangh nzunc yiem naaiv dienx taaih. Naaiv zaang mbuo juangc jienv hoqc taux laanh tengx laanh, se yiem Da'yietv Ti^mo^tai da'hmz zaang da'yietv mingh taux 17 yiemc. Da'yietv Ti^mo^tai da'hmz zaang da'yietv taux 17 yiemc. Hnangv naaiv zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo juangc jienv doqc yaac tov meih hnamv jienv ninh nyei eix leiz mingh. Liuz mbuo muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Maiv dungx hemx mienh gox mienh. Oix zuqc kuinx ninh hnangv kuinx ganh nyei die nor. Oix zuqc kuinx hnyangx-jeiv lunx wuov deix hnangv ganh nyei gorx hnangv ganh nyei youz nor. Hnyangx-jeiv gox wuov deix m'sieqv dorn oix zuqc kuinx hnangv ganh nyei maa. Gauh lunx wuov deix oix zuqc kuinx hnangv ganh nyei dorc ganh nyei muoc, yaac oix zuqc zoux hnyouv cing-nzengc taaih ninh mbuo. Oix zuqc taaih ginx maiv lamh kaux dorngx nyei auv-guaav. Haaix dauh auv-guaav maaih dorn-jueiv fun-faqv, ninh nyei dorn-jueiv da'yietv oix zuqc hoqc ei jienv ninh mbuo sienx nyei jauv zoux goux ganh nyei hmuangv doic. Hnangv naaic haih winh ninh mbuo ong-gux diex maac nyei en-zingh, weic zuqc hnangv naaiv zoux se horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mv baac dongh maiv lamh kaux dorngx nyei auv-guaav ndoqc, ninh yiem Tin-Hungh maaih lamh hnamv ziouc hnoi-hnoi muonz-muonz tov Tin-Hungh tengx. Kungx hnamv oix ganh duqv njien-youh nyei auv-guaav ninh ziangh jienv mv baac dorngx daic mi'aqv. Oix zuqc hnangv naaiv nor njaaux zuangx mienh cingx daaih maiv maaih haaix dauh zuqc daanh. Se gorngv haaix dauh maiv goux ganh nyei cien-ceqv, lengc jeiv goux ganh nyei hmuangv doic, wuov dauh se ngaengc zien doz aqv. Ninh zungv gauh waaic jiex maiv sienx Yesu nyei mienh. Auv-guaav oix zuqc buangv 60 hnyangx yaac longc jiex nduqc torngx nqox hnangv cingx daaih haih faaux mbuox yiem auv-guaav daan. Ninh yaac oix zuqc maaih mengh dauh zoux kuv sic, dorh longx ninh nyei fu'jueiv, maaih hnyouv zipv kaeqv, tengx Giduc mienh nzaaux jiex zaux, tengx jiex ndortv naanc mienh, yaac jienh cuotv fim zoux nyungc-nyungc kuv sic cingx duqv faaux mbuox yiem auv-guaav daan. Lunx wuov deix auv-guaav maiv dungx faaux mbuox yiem auv-guaav daan, weic zuqc ninh mbuo aengx haih oix dorng jaa ziouc guangc Giduc mi'aqv. Hnangv naaic ninh mbuo zuqc dingc zuiz weic zuqc ninh mbuo maiv ei zinh ndaangc ninh mbuo laengz jiex nyei ngaengc waac. Ninh mbuo yaac hoqc saau laangz guangc ziangh hoc bieqc naaiv norm biauv cuotv wuov norm biauv. Maiv daan mbuoqc naaiv hnangv, ninh mbuo yaac gorngv waac-huv laamh zouc mienh nyei sic, maiv horpc zuqc gorngv nyei yaac gorngv. Weic naaiv yie oix lunx wuov deix auv-guaav aengx longc nqox yungz fu'jueiv, zaangv longx jaa bun mbuo nyei win-wangv maiv maaih dorngx daanh. Maaih deix auv-guaav lunx zungv huin nqaang gan Saadaan mi'aqv. Se gorngv sienx Yesu nyei m'sieqv dorn maaih muoz-doic cien-ceqv zoux auv-guaav, ninh oix zuqc goux maiv dungx feix luic jiu-baang weic bun jiu-baang haih tengx za'gengh maiv lamh kaux nyei auv-guaav. Gunv duqv jiu-baang longx wuov deix mienh gox lengc jeiv nyei jienh zunh doz caux njaaux wuov deix, oix zuqc funx puix duqv zipv sung gouv nyei fin-kouv. Sienx Dingc Ging-Sou gorngv, zuangx gengh zien nyei, maiv gunv fangx maiv buatc, mbuo maiv haih, mv baac sienx wuov taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Zinh zaih gengh cuotv Giduc nzuonx seix, dorh muoz dauh gauh doqc Ging-Sou, ei jienv zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, ninh fai Ziouv, Me^si^yaa, mbuo Njoux Ziouv. Yie ziouc nimc baamh gen nduoh nyei jauv. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gorngv Tin-Hungh, jienv nzauh yie fu-sux nyei jauv, jienv nzauh yie nyei njuov seix, jienv nzauh yie nzauh ziouc hiuv zoux. Yie za'gengh longc hnyouv nyei Tin-Hungh, haih duqv maaih sin njaaux baengh yie. Yie jorm hnyouv zong caux Ziouv, Ziouv fai yie nyei gong jorm hnyouv zoux, caux dangh jiex mbuo lomh nzoih juangc jienv zoux dauh jaax. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gorngv Tin-Hungh, jienv nzauh yie fu-sux nyei jauv, jienv nzauh yie nyei njuov seix, jienv nzauh yie nzauh ziouc hiuv zoux. Yie za'gengh ziouc zuqc fu-sux Ziouv, dorh jiu-baang caux jienv zoux gong, jiu-baang doic jiu zungv laanh caux laanh, oix hnyouv doic jiu-baang sienx, yangh yaac hec zoux Singx Lingh ceng mbuo jiu-baang fingx. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gorngv Tin-Hungh, jienv nzauh yie fu-sux nyei jauv, jienv nzauh yie nyei njuov seix, jienv nzauh yie nzauh ziouc hiuv zoux. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gorngv Tin-Hungh, jienv nzauh yie fu-sux nyei jauv, jienv nzauh yie nyei njuov seix, jienv nzauh yie nzauh ziouc hiuv zoux. Mienh muoz-doic aac, naaiv deix Ging-Sou mbuo hiuv duqv gorngv Baulo fin-saeng njaaux taux Ti^mo^tai zoux nyei gong. Mbuo oix funx Ti^mo^tai se benx yietc dauh Baulo nyei sai-gorx yaac duqv, mv fai oix benx dauh Baulo nyei dorn yaac duqv nyei. Mbuo hiuv duqv Ti^mo^tai se maiv zeiz Baulo nyei orv sin nyei dorn, mv baac Baulo se benx Ti^mo^tai nyei lingh wuonh nyei die. Weic zuqc Baulo tengx ziex nyungc kuinx ziex nyungc jauv njaaux Ti^mo^tai, bun Ti^mo^tai hlo yiem lingh wuonh wuov bung. Weic zuqc Ti^mo^tai benx lunx nyei mienh, mbuo hnamv daaih ninh maaih ziex nyungc nyei ninh zoux daaih maiv horpc, Baulo cingx daaih hnangv naaiv nor njaaux ninh. Naaiv se Baulo kungx njaaux taux Ti^mo^tai hnangv, maiv zeiz njaaux mbuo, zeiz nyei fai? Se njaaux taux mbuo dauh dauh nyei. Yiem Baulo wuov jaax lungh ndiev se Baulo njaaux taux Ti^mo^tai. Yiem mbuo nyei lungh ndiev se Baulo njaaux taux mbuo dauh dauh zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh, yaac njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Baulo mbuox Ti^mo^tai yiem ninh nyei jiu-baang ninh oix zuqc zoux hnyouv suonc, zoux hnyouv ndaauv nyei, oix zuqc njaaux gox deix wuov baan mienh hnangv ninh njaaux ninh nyei die nor, oix zuqc njaaux lunx wuov baan mienh hnangv njaaux ninh nyei gorx ninh nyei youz nor, oix zuqc njaaux m'sieqv dorn gox deix wuov baan hnangv ninh nyei maa nor, yaac oix zuqc njaaux m'sieqv dorn dongh lunx deix wuov baan hnangv ninh nyei dorc ninh nyei muoc nor. Mienh muoz-doic aac, maaih ziex nzunc mbuo yaac zoux dorngc mi'aqv. Mbuo maiv maaih suonc hnyouv bun gauh gox deix mbuo wuov baan mienh. Maaih deix mbuo yaac maiv maaih suonc hnyouv bun gauh lunx deix mbuo wuov baan mienh fih hnangv nyei. Hnangv naaiv Baulo cingx daaih kuinx Ti^mo^tai gorngv heuc ninh oix zuqc longc noic longc hnyouv dongh wuov gox deix wuov baan mienh, mv gunv m'jangc fai zoux maiv zuqc, ninh oix zuqc longc hnyouv longc noic nyei njaaux ninh mbuo, hnangv ninh njaaux ninh nyei die ninh maa mbuo yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv ganh longx Tin-Hungh wuov nor. Yaac dongh gauh lunx mbuo wuov baan, mv gunv m'jangc fai m'sieqv yaac fih hnangv, mbuo yaac oix zuqc longc noic, oix zuqc zoux hnyouv ndaauv nyei. Se gorngv buatc ninh mbuo zoux maiv horpc haaix ndau, buatc ninh mbuo maiv hiuv duqv haaix nyungc jauv fu-sux Tin-Hungh fai yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien ninh mbuo nyei maengc maiv horpc fai, mbuo oix zuqc zoux hnyouv suonc hnyouv ndaauv nyei nzie ninh mbuo, kuinx ninh mbuo, tengx ninh mbuo haih hiuv duqv Ging-Sou nyei waac longx, ninh mbuo cingx daaih haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, haih zoux horpc Tin-Hungh nyei eix, haih muangx Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo zoux hnyouv suonc hnyouv ndaauv nyei taaih gox nyei mienh, mbuo yaac zoux hnyouv suonc hnyouv ndaauv nyei maiv mangc piex gauh lunx mbuo wuov deix mienh nor, hnangv naaic ninh mbuo ziouc oix taaih mbuo fih hnangv, ninh mbuo yaac maiv mangc piex mbuo fih hnangv nyei. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux dorngc nyei ziangh hoc, mbuo yaac tengx ninh mbuo aengx zoux horpc. Maiv gunv mbuo zoux fin-saeng fai zoux dorh jiu-baang nyei mienh, se gorngv mbuo hnangv naaic zoux nor, mbuo nyei jiu-baang doic ziouc haiz haih bangc duqv zuqc yaac maaih lamh kaux dorngx. Maaih deix mbuo yaac oix zuqc mbuox zaqc nyei mbuo nyei jiu-baang gorngv, maaih ziex nzunc aqv, mbuo dorngc liuz mbuo tov zuiz. Mbuo yaac gorngv zaqc mbuox ninh mbuo, se gorngv mbuo zoux nyei sic, zoux nyei jauv dongh haaix deix maiv horpc maiv benx, tov ninh mbuo zorc mbuo, tov ninh mbuo njaaux mbuo, liuz mbuo ziouc haih benx Ziouv Yesu nyei kuv bou gauh camv, yaac haih benx Ziouv Yesu nyei kuv bou haih tengx mienh gauh nitv Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo ngaengc jienv mbuo ganh nyei hnyouv, mbuo ganh maiv laengz zoux horpc, mbuo yaac mv maaih noic, mbuo yaac mv maaih hnyouv suonc nyei jauv, mbuo yaac mv maaih korv-lienh nyei hnyouv tengx gox deix wuov baan mienh. Yaac fih hnangv nyei, se gorngv mbuo yaac mv maaih noic, mv maaih suonc hnyouv, yaac mv maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv nzie gauh lunx deix mbuo wuov baan mienh nor, ninh mbuo buatc mbuo ziouc benx bangc maiv zuqc nyei mienh, buatc mbuo yaac maiv haih yungz ninh mbuo, maiv haih korv-lienh ninh mbuo, maiv haih dorh ninh mbuo nitv Ziouv. Se gorngv mbuo hnangv naaic zoux nor, lauh deix Tin-Hungh zungv maiv haih longc mbuo zoux ninh nyei bou dorh jiu-baang aqv. Hnangv naaiv mbuo jangx jienv Ziouv Yesu za'gengh maaih nyungc zeiv longx haic. Maiv gunv Ziouv Yesu zoux maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, mv baac ninh maaih suonc hnyouv dorh mbuo, yaac maaih hnyouv ndaauv nzie mbuo, yaac maaih korv-lienh nyei hnyouv dorh jienv mbuo mingh. Weic naaiv mbuo yaac oix zuqc zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv, mbuo cingx daaih haih benx Ziouv Yesu nyei kuv bou, haih goux longx Ziouv Yesu nyei ba'gi yungh. Jiex mingh Ging-Sou yaac kuinx mbuo njaaux mbuo, heuc mbuo oix zuqc taaih ginx maiv lamh kaux dorngx nyei auv-guaav. Yiem naaiv da'3 mingh taux 16 yiemc se Baulo njaaux taux Ti^mo^tai hnangv haaix nor mbenc tengx auv-guaav nyei jauv. Zeiz nyei Ging-Sou njaaux mbuo heuc mbuo hnangv haaix nor goux wuov deix auv-guaav nyei mienh. Mv baac mbuo buatc maaih ziex horngh auv-guaav nyei, mbuo mbenc tengx yietc horngh caux yietc horngh se maiv fih hnangv. Yiem da'3 caux da'5 yiemc se gorngv taux za'gengh qiemx zuqc tengx nyei auv-guaav. Dongh naaiv deix nor, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo za'gengh jomc nyei. Ninh mbuo yaac gox aqv. Ninh mbuo yaac maiv maaih yietc dauh fu'jueiv, maiv maaih fun, maiv maaih faqv, yaac maiv maaih muoz-doic tengx ninh mbuo, maiv maaih haaix dauh nzie ninh mbuo. Se gorngv doix zuqc mbuo nyei jiu-baang maaih naaiv nyungc mienh nor, mbuo jiu-baang oix zuqc caangh laangh daaih, liuz mbuo ziouc haih gapv nyanc hopv daaih yungz ninh mbuo, tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih gaux nyanc, maaih gaux hopv, maaih lui-houx zuqv haih yiem duqv. Se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux nor, maiv gunv mbuo jomc nyei aqc nyei, mv baac Tin-Hungh za'gengh oix ceix fuqv bun mbuo nyei jiu-baang, weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh njaaux mbuo nyei waac zoux tengx mienh jomc mienh, tengx ndortv naanc nyei auv-guaav mienh. Aengx jiex mingh taux da'9 taux da'10 yiemc yaac gorngv taux, se gorngv benx auv-guaav mienh mv baac oix zuqc hnyangx-jeiv buangv 60 hnyangx cingx daaih haih faaux mbuox bieqc auv-guaav nyei daan. Corc maiv zeiz dauh dauh da'faanh buangv 60 hnyangx haih bieqc duqv auv-guaav nyei daan aqv. Ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac nor, yaac oix zuqc dongh benx ninh mbuo nyei maengc cing-nzengc nyei, mengh dauh longx nyei auv-guaav mienh. Ging-Sou gorngv dongh zinh ndaangc ninh mbuo maaih fu'jueiv nyei ziangh hoc, ninh mbuo oix zuqc benx dongh goux longx fu'jueiv nyei mienh. Norm dorngx se mbuo maiv nangc hiuv duqv longx. Se gorngv goux longx fu'jueiv nyei mienh nyei, ih zanc ninh mbuo maaih fu'jueiv nyei nor, fu'jueiv yaac horpc zuqc goux ninh mbuo. Mv baac maaih deix auv-guaav se zinh ndaangc ninh mbuo ganh goux longx ninh mbuo ganh nyei fu'jueiv nyei, mv baac nziex ih zanc fu'jueiv daic nzengc mi'aqv, ninh mbuo maiv maaih yietc dauh aqv. Maaih deix yaac nziex fu'jueiv yiem go daaih, fu'jueiv yaac benx maiv zaangv jaa-dingh nyei mienh, maiv haih goux ninh mbuo. Nziex dongh naaic deix auv-guaav aqv, mbuo jiu-baang horpc zuqc goux ninh mbuo, nziex ninh mbuo. Jiex mingh Ging-Sou yaac gorngv jienv mingh, dongh haih faaux mbuox bieqc auv-guaav nyei daan nyei mienh nor, ninh mbuo nyei maengc oix zuqc cing-nzengc nyei. Zinh ndaangc ninh mbuo lunx nyei ziangh hoc, ninh mbuo ganh haih goux ninh mbuo ganh nyei ziangh hoc, ninh mbuo yaac a'hneiv zipv kaeqv. Ninh mbuo yaac zoux kuv sic, ninh mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh nyei. Dongh ninh mbuo ganh haih zoux duqv gong nyei ziangh hoc, ninh mbuo yaac haih nzie ganh dauh mienh jomc mienh tengx ninh mbuo fih hnangv nyei. Ging-Sou gorngv zinh ndaangc ninh mbuo yaac tengx mienh nzaaux jiex zaux nyei. Nzaaux zaux nyei mienh, nzaaux zaux nyei eix leiz mbuo se hiuv duqv gorngv ninh mbuo benx maiv ceng-hlo nyei mienh. Ninh mbuo laengz zatv ganh faix nyei, laengz nyiemc ganh faix nyei. Ninh mbuo hnamv mienh nyei, ninh mbuo maaih hnyouv oix tengx mienh nyei. Ninh mbuo nyei maengc se maaih nyiemc ganh faix, nyiemc zoux bou nyei mienh. Ninh mbuo yaac oix zuqc benx longc nduqc torngx nqox nyei mienh, zuqc duqv ninh mbuo gox daaih, ninh mbuo maiv haih lorz nyanc, maiv haih lorz hopv, maiv haih tengx ninh mbuo ganh aqv. Wuov nzunc hnoi jiu-baang cingx daaih haih nqoi nzuih ninh mbuo faaux mbuox bieqc jiu-baang nyei auv-guaav daan, jiu-baang cingx daaih haih tengx ninh mbuo. Jiex mingh se gorngv mbuo aengx zaah mangc da'feix yiemc caux da'betv yiemc caux 16 yiemc nor, Ging-Sou gorngv se gorngv wuov dauh auv-guaav maaih muoz-doic nyei, maaih cien-ceqv nyei nor, wuov deix muoz-doic wuov deix cien-ceqv zungv oix zuqc ziux goux wuov dauh auv-guaav, weic zuqc ninh nyei muoz-doic ninh nyei cien-ceqv aqv benx da'yietv wuov baan mienh oix zuqc ziux goux ninh. Se gorngv ninh maaih muoz-doic maaih cien-ceqv nyei, mv baac ninh nyei muoz-doic cien-ceqv yaac maiv ziux goux ninh nor, naaiv se maiv benx nzueic nyei nyungc zeiv yietc deix. Se gorngv ninh maaih muoz-doic cien-ceqv nor, se benx ninh mbuo nyei gong, ninh mbuo oix zuqc ndaam-dorng. Liuz maaih cien-ceqv wuov dauh auv-guaav maiv zuqc daaih nyauv jiu-baang, liuz jiu-baang cingx daaih aengx maaih nyanc hopv maaih ga'naaiv aengx tengx ganh dauh auv-guaav, dongh maiv maaih haaix dauh tengx, maiv maaih haaix dauh nzie wuov deix. Mienh muoz-doic aac, mbuo nor zanc-zanc oix hnamv gorngv, se gorngv haaix dauh auv-guaav maaih muoz-doic cien-ceqv se benx ninh mbuo nyei gong, ninh mbuo oix zuqc goux. Dongh naaiv kang se Ging-Sou maiv porv mengh, mv baac ei yie bieqc hnyouv nor mbuo horpc zuqc hnangv naaiv zoux. Se dongh yiem seix zaangc mbuo buangh ziex nzunc hnangv naaiv. Maaih deix auv-guaav zungv maaih muoz-doic cien-ceqv nyei, maaih deix yaac zungv maaih fu'jueiv nyei. Mv baac ninh nyei muoz-doic cien-ceqv, ninh nyei fu'jueiv zungv maiv goux ninh. Maaih deix ninh nyei fu'jueiv se benx mienh lueic mienh, maiv benx, maiv ziangh horngh, maiv zaangv jaa-dingh nyei mienh. Hnoi jiex hnoi ninh mbuo ganh zungv lorz maiv gaux ninh mbuo nyanc, aengx gorngv taux goux ninh ganh nyei maa nor, maiv zuqc hnamv aqv. Mbuo nyei jiu-baang doic mingh caux jienv ninh nyei mienh muoz-doic cien-ceqv caangh laangh. Ninh nyei mienh muoz-doic cien-ceqv yaac maiv maaih za'eix, maiv maaih qaqv haih tengx duqv ninh, yaac maiv maaih nyanc hopv haih nzie duqv ninh. Se gorngv dongh naaiv nyungc mienh nor, mbuo yaac korv-lienh nyei. Se gorngv jiu-baang maiv nzie nor, ninh za'gengh ngorc daic aqv. Liuz mbuo benx jiu-baang mienh, maiv gunv dongh naaiv norm dorngx Ging-Sou maiv hatc mbuo zoux, mv baac mbuo horpc zuqc zoux, weic zuqc gorngv mbuo zoux, Tin-Hungh yaac a'hneiv, Tin-Hungh yaac oix ceix fuqv bun mbuo fih hnangv nyei. Maaih deix se maiv gunv ninh mbuo benx auv-guaav mienh, mv baac ninh mbuo yaac yiem duqv jiex nyei. Ninh mbuo yaac maaih gaux nyanc gaux hopv, hnangv naaiv ziouc maiv zuqc feix luic jiu-baang. Ging-Sou yaac gorngv maaih deix auv-guaav se benx maiv nitv Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo maiv haih goux ninh mbuo ganh nyei buonv-sin nyei mienh. Naaiv se dongh da'luoqc naaiv yiemc Ging-Sou gorngv taux, dongh naaic deix auv-guaav ninh mbuo kungx oix hnamv taux bun ninh mbuo ganh nyei nza'hmien duqv njien-youh hnangv. Maiv gunv ninh mbuo nyei sin zaangc ziangh jienv nyei, mv baac ninh mbuo hnangv gaax daic mi'aqv nor. Dongh naaiv nyungc auv-guaav nor, mbuo hiuv duqv gorngv nqox yietv daic mingh hnangv, ninh mbuo ziouc mingh hienx naaiv dauh, ninh mbuo ziouc mingh hienx wuov dauh. Longc naaiv dauh yaac maiv benx, longc wuov dauh yaac mv benx. Ninh mbuo yaac maiv nitv Tin-Hungh, maiv hnamv Tin-Hungh, maiv lorz Tin-Hungh nyei jauv. Dongh jiu-baang buatc ninh mbuo nyei maengc se maiv nzueic, maiv maaih longx nyei nyungc zeiv, yaac maiv maaih longx nyei nyungc zeiv bun haaix dauh zuotc. Dongh ninh mbuo lunx nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac maiv nzie ganh dauh mienh jomc mienh, maiv nzie haaix dauh kouv nyei mienh. Dongh naaiv nyungc auv-guaav aqv, maiv gunv ninh mbuo buangv 60 hnyangx yaac maiv maaih mienh goux ninh mbuo. Mv baac Ging-Sou maiv hatc jiu-baang goux naaiv nyungc mienh, weic zuqc ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo daaih mv muangx Ging-Sou nyei waac, mv taaih Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv baac se gorngv doix zuqc maaih deix hnangv nor, ninh mbuo gox daaih, ninh mbuo cingx daaih tiuv ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo cingx daaih benx kuv nyei mienh yiem jiu-baang. Dongh ninh mbuo haih zoux haaix nyungc, ninh mbuo haih puotv ndau fai haih fioux leiz-baaix dorngh, ziouc tiuv ninh mbuo nyei maengc haaix zanc yaac buatc yiem leiz-baaix dorngh nyei nor. Dongh naaiv nyungc mienh se gorngv ninh mbuo gox daaih maiv lamh kaux dorngx nor, mbuo yaac korv-lienh nyei. Hnangv naaiv se sueih binc jiu-baang hnyouv ndaauv caangh laangh daaih hnangv haaix nor tengx duqv deix ninh yaac za'gengh longx haic nyei. Jiex mingh taux 11 caux 13 yiemc Ging-Sou yaac heuc mbuo gorngv, dongh hnyangx-jeiv lunx deix nyei wuov deix auv-guaav heuc jiu-baang maiv dungx faaux mbuox bieqc jiu-baang nyei auv-guaav daan. Se weic zuqc ninh mbuo corc lunx nyei, ninh mbuo nyei hnyouv corc maiv dingc. Ih hnoi ninh mbuo mv maaih nqox, ninh mbuo benx auv-guaav. Mv baac nziex njang hnoi hnangv hnoi ninh mbuo lorz duqv buatc dauh m'jangc dorn, ninh mbuo ziouc oix longc wuov dauh m'jangc dorn aengx tiuv ninh mbuo nyei hnyouv mingh mi'aqv. Maaih deix nziex ninh mbuo lorz maiv duqv ganh dauh m'jangc dorn longc. Mv baac Ging-Sou gorngv maaih deix ninh mbuo benx saau laangc nyei mienh, yiem naaiv norm biauv mingh bieqc wuov norm biauv, aengx yiem wuov norm biauv cuotv daaih aengx gan mingh norm biauv. Maaih deix ziangh hoc ninh mbuo yaac gorngv naaiv nyungc waac-huv, gorngv wuov nyungc waac-huv daaih nyauv mienh camv gau. Maaih deix ziangh hoc ninh mbuo yaac haih lorz ninh mbuo nyei auv-guaav doic. Maaih deix ziangh hoc ninh mbuo yaac mingh lorz auv-leih doic daaih juangc jienv zoux pli plaaix maiv maaih nzueic nyei nyungc zeiv. Liuz juangc jienv gorngv waac-huv lo haaix nyauv jiu-baang doic, nyauv mienh muoz doic hnangv. Ging-Sou gorngv dongh naaiv nyungc mienh maaih deix ninh mbuo zoux mingh zoux daaih ziang naaic leih Tin-Hungh go, ziang naaic cuotv mi'aqv. Aengx yiem 15 yiemc wuov daaih dongh naaic deix maaih deix ziang naaic aengx daaux nqaang mingh lorz Saadaan, daaux nqaang yangh loz-jauv sienx mienv mi'aqv. Naaiv se dongh jiu-baang nzauh nyei, jiu-baang korv-fiqv nyei, ninh mbuo hnangv naaic zoux dorh ninh mbuo nyei nqox-kuotv mbunh bun Tin-Hungh. Aengx jiex mingh yiem 14 wuov yiemc Ging-Sou njaaux gorngv, se gorngv doix zuqc meih mbuo benx auv-guaav lunx nyei wuov deix nor, Ging-Sou oix orn meih mbuo nyei hnyouv aengx lorz nqox longc. Longc jienv nqox ziouc aengx haih benx kuv auv kuv nqox, haih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang, yaac aengx haih maaih meih mbuo ganh nyei fu'jueiv. Zuov duqv nqa'haav meih mbuo gox aqv, meih mbuo ziouc maaih fu'jueiv daaih aengx ziux goux meih mbuo mingh. Lorz nqox yaac mv zeiz lorz la'guaih maiv ndin maiv naatv maiv goux jaa-dingh nyei nqox. Mv baac oix zuqc lorz dongh longx nyei, kuv nyei nqox, dongh wuov haih goux jaa-dingh, haih goux hmuangv doic nyei nqox, hnamv Tin-Hungh nyei wuov nyungc mienh. Se gorngv mbuo lorz naaiv nyungc mienh daaih, mbuo longc jienv nqa'haav mbuo nyei hmuangv doic cingx daaih maaih baengh orn, cingx daaih maaih njien-youh, cingx daaih haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv deix jauv naaic njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, naaiv maaih camv nyungc nyei njaaux taux mbuo dorh jiu-baang nyei mienh, njaaux taux mbuo juangc jienv ceix jiu-baang nyei mienh. Liuz se gorngv mbuo nyei jiu-baang maaih auv-guaav nyei mienh, mbuo buangh deix sic nor, mbuo ziouc haih hnangv haaix nor caangh laangh daaih haih mbenc tengx ninh mbuo. Mbuo dorh jiu-baang nyei mienh, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv haaix dauh auv-guaav jiu-baang horpc zuqc nzie, horpc zuqc tengx. Dongh haaix dauh auv-guaav jiu-baang maiv zuqc nzie, maiv zuqc tengx yaac duqv nyei. Mienh muoz-doic aac, mv baac camv nyei se njaaux taux meih mbuo benx auv-guaav nyei mienh. Yaac korv-fiqv nyei, meih mbuo haaix dauh yaac hnamv jienv lorz nqox longc, longc jienv nqox, hnamv jienv haih duqv nqox caux meih mbuo yiem, haih duqv nqox goux meih mbuo, yaac hnamv jienv haih duqv nqox daaih puix taux meih mbuo nyei seix muotv. Mv baac maaih deix longc jienv lauh aqv, duqv ziex hnyangx nyei aqv, nqox ziang naaic butv baengc fai buangh haaix nyungc sic ziang naaic daic mi'aqv, guangc jienv meih mbuo nqa'haav. Mv baac maaih deix longc daaih maiv gaengh lauh yietc deix, nqox ziang naaic daic guangc jienv meih mbuo mingh mi'aqv. Yie mbuo ganh yaac benx m'jangc dorn, yaac maiv duqv yiem meih mbuo nyei dorngx. Mv baac yietc diuc yie mbuo hiuv duqv gorngv meih mbuo dorng jienv jaa zungv laanh hnamv laanh, laanh goux laanh za'gengh longx haic. Mv baac maiv lauh meih mbuo nyei nqox ziang naaic daic guangc jienv meih mbuo mingh mi'aqv. Naaiv za'gengh hoic meih mbuo kouv haic. Maiv gunv meih mbuo ndongc haaix kouv ndongc haaix nzauh, yaac maiv haaix dauh za'gengh haih tengx meih mbuo ndaam. Meih mbuo haih kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, kaux haaix ndau yaac kaux maiv zuqc, yaac maiv maaih dorngx mangc, maiv maaih dorngx kaux. Zeiz nyei, se gorngv mbuo ei baamh mienh mangc, mbuo ei baamh gen nyei jauv nor, mbuo maiv maaih dorngx kaux aqv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih nyei mienh nor, maaih nduqc dauh mbuo haih bangc duqv zuqc, maaih nduqc dauh mbuo haih kaux duqv zuqc, se Ziouv Yesu ganh hnangv. Weic zuqc Ziouv Yesu hiuv duqv meih mbuo nzauh ndongc haaix kouv, hiuv duqv meih mbuo mun nyei dorngx ndongc haaix ndo, hiuv duqv meih mbuo ndongc haaix kouv ndongc haaix aqc, Ziouv Yesu haih bieqc hnyouv meih mbuo nyei. Naaiv deix ndortv naanc nyei jauv, naaiv deix naanc zingh nyei jauv, se gorngv doix zuqc meih mbuo haaix dauh buangh zuqc nor, tov Tin-Hungh ganh bun meih mbuo maaih qaqv, tov Tin-Hungh ganh tengx meih mbuo haih jiex duqv norm ziangh hoc mingh. Hiuv duqv nyei, dongh meih mbuo nzauh jienv nyei ziangh hoc meih mbuo gauh hungh hec zoux zuiz. Se gorngv doix zuqc meih mbuo nzauh jienv nyei ziangh hoc nor, meih mbuo gauh hungh hec bun m'jangc dorn nduov meih mbuo zoux dorngc Tin-Hungh. Weic zuqc meih mbuo nzauh jienv nyei ziangh hoc meih mbuo yaac mv hnamv haaix nyungc camv aqv, mv baac meih mbuo kungx hnamv taux, yie ndongc naaiv nzauh fungc hnangv haaix nor haih lorz duqv dauh m'jangc dorn daaih tengx yie, orn yie nyei hnyouv, mbienx yie, aengx div yie nyei nqox, goux yie mingh wuov douc. Mv baac oix orn meih mbuo benx auv-guaav nyei mienh, se gorngv hnangv nor meih mbuo oix zuqc faix fim. Maaih ziex nzunc aqv, dongh deix ziangh hoc m'jangc dorn oix nduov meih mbuo bueix, oix nduov meih mbuo hienx hnangv. Meih mbuo oix zuqc jangx jienv, oix zuqc zoux cing-nzengc nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, goux longx meih mbuo nyei buonv-sin cing-nzengc nyei yiem Ziouv Yesu nyei nza'hmien. Maiv dungx dorh meih mbuo nyei buonv-sin mingh bun mienh laanh zanc nyei zoux waaic zoux laih hlopv meih mbuo nyei maengc. Zeiz nyei, mbuo dauh dauh mienh, mv gunv m'jangc fai m'sieqv, mbuo qiemx zuqc longc auv, qiemx zuqc longc nqox nyei, weic zuqc longc auv longc nqox se Tin-Hungh ganh liepc daaih bun mbuo. Mv baac oix orn meih mbuo nyei hnyouv, se gorngv meih mbuo buangh zuqc nqox daic, meih mbuo buangh zuqc nqox jiex seix mi'aqv, guangc jienv meih mbuo mingh mi'aqv. Meih mbuo lorz nqox yaac oix zuqc lorz sienx Tin-Hungh nyei mienh, lorz daaih dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Aengx longc jienv meih benx meih nyei nqox mi'aqv. Meih mbuo i hmuangv cingx daaih haih horpc fim dongh eix nyei, aengx longc hnyouv nyei juangc jienv lorz Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo nyei maengc cingx daaih maaih njien-youh maaih baengh orn, yaac haih duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Mv baac se gorngv mbuo nyei nqox daic mingh, mbuo yaac maiv faix fim, mbuo yaac maiv gunv mbuo ganh. Mbuo mingh hienx naaiv dauh, mbuo mingh bueix wuov dauh, buatc naaiv dauh nzueic nyei, mbuo gan in ziex hnoi ninh yaac biaux mi'aqv. Se dongh laaix meih nyei nqox daic mingh jiez gorn nyei ziangh hoc, meih yaac maiv faix fim, meih maiv goux meih ganh, meih sueih meih nyei hnyouv zoux, sueih meih nyei aapv eix zoux. Meih maiv zaah wuov dauh m'jangc dorn, mangc gaax ninh za'gengh benx kuv m'jangc dorn fai, za'gengh haih dorng jaa nyei fai, za'gengh haih benx kuv nqox. Se gorngv yie longc jienv ninh benx yie nyei nqox nyungc, ninh za'gengh yietc liuz hnamv yie, yietc liuz ziux goux yie nyei fai? Se gorngv mbuo jaa-ndaangc faix fim nyei hnangv nor, mbuo lorz duqv nqox daaih nor, mbuo yaac hiuv duqv gorngv longc jienv yaac za'gengh benx kuv nqox haih dorh jienv meih mbuo mingh aqv. Mv baac se gorngv meih mbuo maiv bangc Tin-Hungh, maiv faix fim, maiv zaangv jienv meih mbuo ganh nyei hnyouv, maiv gunv jienv meih mbuo ganh nyei sin zoux horpc Tin-Hungh nor, meih mbuo yietc sic bueix naaiv dauh, yietc sic mingh bueix wuov dauh. Se gorngv meih mbuo hnangv naaic zoux nor, meih mbuo ganh dorh meih mbuo ganh nyei buonv-sin mingh laanh zanc nyei zoux waaic zoux laih hlopv. Meih mbuo nyei mengh dauh ziouc ndortv. Mienh haaix dauh yaac hiuv duqv gorngv meih mbuo naaic benx mengh dauh waaic nyei m'sieqv dorn mi'aqv, benx maiv maaih jaax-zinh nyei auv-guaav mi'aqv. Se gorngv mbuo benx naaiv nyungc mengh dauh waaic nyei auv-guaav nor, zuqc duqv nqa'haav mbuo gox daaih, mbuo ganh maiv haih tengx mbuo ganh nyei ziangh hoc, jiu-baang yaac aqc duqv goux mbuo, jiu-baang yaac maiv maaih qaqv goux mbuo, wuov nzunc hnoi mbuo jaa ndortv naanc aqv. Yaac hnamv jienv meih mbuo maiv maaih haaix dauh oix zuqc buangh naaiv deix nzauh nyei jauv. Mv baac se gorngv doix zuqc meih mbuo buangh nor, tov Tin-Hungh ganh orn meih mbuo nyei hnyouv, tov Tin-Hungh ganh tengx meih mbuo ndaam meih mbuo nzauh meih mbuo kouv nyei dorngx. Liuz jiex naaic mingh, meih mbuo yaac oix zuqc longc hnyouv nyei zoux horpc Tin-Hungh, ziux goux meih mbuo ganh nyei buonv-sin cing-nzengc nyei. Maiv dungx dorh meih mbuo ganh nyei buonv-sin mingh zoux laanh zanc, zoux laih hlopv, zoux waaic. Mv baac daux gaux tov Tin-Hungh aengx bun dauh dongh hnamv Tin-Hungh nyei m'jangc dorn daaih zoux meih mbuo nyei nqox. Nqa'haav aengx dorng da'nyeic torngx jaa, meih mbuo cingx daaih haih duqv njien-youh baengh orn, duqv Tin-Hungh nyei fuqv oc. Baengh orn nyei dieh nzunc ganh aengx buangh jiex. Oix zuqc korv-lienh mienh, laanh zoux longx bun laanh. Oix zuqc guangc laanh zoux dorngc laanh nyei sic. Oix zuqc zoux nyungc-nyungc fih hnangv Ziouv Tin-Hungh, longc Giduc guangc meih mbuo nyei zuiz-nin. Laanh horpc zuqc hnamv laanh hnangv ganh nyei muoz-doic, horpc zuqc tov fuqv bun hoic mbuo nyei mienh. Haaix dauh njien-youh nyei, yaac caux ninh njien-youh. Haaix dauh hnyouv nzauh nyei, yaac caux jienv nzauh. Haaix nyungc zien nyei